وذلك في رمضان. ثم جمع سيدنا عمر رضي الله عنه الناس في صلاة التراويح. Пайхамар дӀаваьлча тӀехьа Ӏумар Хаттаба нах гулбир цо, нах вӀашагӀтехар цо, таравихь ламаз дайтар цо, мархий бетта чу. Иштта нах гулбаь дӀаоттадир цо, على أقرئهم لكتاب الله تعالى, Къуръан дикагӀа дешаш вола саг. Къуръан хозагӀа дешаш вола саг. Хьалха а ваьккха, цул тӀехьа нах ламаз де дӀа а оттадаь, Ӏумара ламаз дайтар таравихь. وأتقنهم لتلاوته, из дешаргахьа цӀенагӀа Даьлах кхераргахьа волаш вола саг. وهو أبي بن كعب, ва из. Ӏумара хьалхаваьккха Убай яхар ва, КаӀб, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. فكان الصحابة رضي الله عنهم يحرصون على إتمام صلاة التراويح, из таравихь ламаз مع الإمام, имама тӀехьа латташ, из таравихь ламаз хьадаьча тӀехьа пайхамара асхьабаш сутара бар. Из ламаз дора цар, из ламаз лорадеш бараш. يستمعون القرآن, Къуръанах ладувгӀар цар, ويتدبرون كلام الرحمن, цу Даьла къамаьлах уйла йора цар. يتحقق لهم وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل, ший аьнна хинна волаш вола пайхамара аьнна йолаш йола чӀоагӀо, пайхамара яь йолаш йола чӀоагӀо, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, из шоашта хьабакъ хилийтар. МалагӀа я пайхамара яь хинна чӀоагӀо, пайхамара аьннар малагӀа да? Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من قام مع الإمام, имамаца цхьана ламаза дӀаэтта саг, حتى ينصرف, ламаз даь йисте валлалца, كتب له قيام ليلة, цу бийсан са хиллалца ламаза тӀалаьттача сага хулаш бола маьл хулаш хьаязду цунна. Хьал вай хьадаьхка вай цхьана таравихь деш. Са хиллалца вай Ӏибадата тӀалаьттача бисал Дала доккха маьл лу вайна, Дала цу диканна кхоачаш дойла. حصل له أجر قيام ليلة كاملة, йизза йолаш йола, камил йолаш йола бийсан тӀалаьтта болаш болча наха хулаш йола йоал, маьл хул маьждига чу имама тӀехьа ламаза лаьттача сага. Иштта кхыдола кегий маьждигаш дале, хьалха имам дӀахьалха ваьккха, цар ламаз хьадой, массанега Дала къахетам беш, из дика бошта. إن قيام الليل, бийсан тӀаоттар, باب, ниӀ я из, من أبواب الخير, дикача наӀарах ниӀ я бийсан саг ламаза тӀалаттар, таравихьа оттар, къиямул-лайл оттар, тахӀажжуд ламаз дар. فتحها الله تعالى لعباده في رمضان, Рамазан бетта чухь Дала ший лаьшта хьайийллаш йола дика ниӀ я бийсан деш дола Ӏибадат. Иштта Даьла Ӏабадаш мажлисаш бале, Къуръан дешаш бале, маьждиге бале, дика хӀамангахьа адам тӀаоттар, дикача хӀаман ниӀ Дала хьайийллар из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, لسيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه, Даьла раьза хилва, пайхамара аьннад МуӀазага: ألا أدلك, хьо тӀанисве аз, على أبواب الخير, дикача наӀарашта, дикача наӀара хьо тӀанисве аз, аьнна, пайхамара МуӀазага аьлар. МалагӀа я из аьлча, тӀаккха белгалдаьккхар пайхамара: الصوم, марха да. Дикача хӀаман ниӀ я марха. جنة, хьо масса долча хӀамах хьо лоравеш, хьо кӀалхарвоаккхаш дола хӀама да хьона из. والصدقة, сагӀа, تطفئ الخطيئة, гӀалато дӀадоадеш да хьона. СагӀа хьадаларо хьа гӀалато дӀадоаду хьона. Тахан мархий бетта чухь да вай. Наха марха еза ха я ер. Цхьацца марха шоаш борз эца, цхьацца наха хӀама эша ха я ер, шоай долча закат дӀале. Закат дӀадала деза. СагӀа ле, нийсденна теркал бе вай. Иштта таро йоацаш бола моттиг дургаш бовз. Укхаза маьждиге телефон етташ ба, Ӏалаши аьттув болаш вола саг, цу наха дӀаваха, сога тела дезаш дац, сага тела дезаш дац, ший цу мискача наха дӀадаларал цул хоза хӀама хьадергдац. Дала ший дуӀа долда вайца. СагӀа совдала деза вай. Иштта дикача наӀарах ниӀ я: وقيام الرجل في جوف الليل, бийсан юкъ елча, юкъе бийса кхаьчача хана къонах Ӏибадата тӀаоттар, ламаза тӀаоттар, Даьла хьоахавара, Къуръан дешара, из дикача хӀаман ниӀ я. يكفر الخطايا, хьа гӀалатонаш дӀадоахаш, уж дӀадоадеш, цар каффарат деш долаш дола хӀамаш да уж. ثم قرأ قوله تعالى, пайхамаро дийша Къуръан аят, малагӀа да из Къуръан аят пайхамаро тӀаккха дийшар: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Иштта шоай оагӀонашта бийша балача, Дала Къуръан тӀа хьехам бу, хьадетта-детташ, шоай Даьлага кхайка-кхайкаш, цул тӀехьа дуӀаш деш, кхераш болаш Даьлах, дог доахаш болаш, Дала шоайга къахетам бе, Дала шоашта хьаденнача рузкъанах сагӀийна хӀама дӀалуш болаш яхаш, Дала Къуръан тӀа уж нах хьехабеш хилар пайхамаро из аят дийшад. Дала сагӀа деза. فالمؤمن, иман долча, يقوم من الليل, бийсан кӀур отташ, гӀуллас кӀур отта веза из, ما تيسر له, ший аьттув болаш веза, бийсан кӀур латташ хьаяккха веза цо. متوجها بقلبه إلى ربه, ший дегаца Далла тӀавийрза волаш. Ӏаьрата Ӏибадата гӀа воацаш ха йоае дац, дегаца Даьлах хьакийла хатта волаш, хьайна дуӀа деш, Даьла хьоахавеш. راكعا ساجدا, рукуӀе ваха волаш, сужуде ваха волаш. ذاكرا, Даьла хьоахавеш, зикра волаш, عابدا, Далла Ӏибадат деш волаш. مقتديا, иштта ший болх Даьлага дӀабенна, тӀатайжа волаш, بعباد الرحمن, Даьла лаьшта, царца цхьана. الذين قال الله تعالى عنهم, Дала йоах, ший динах хьоахабеш метте Къуръан тӀа йоах Дала: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Уж нах ба яхаш Дала Къуръан тӀа хьоахабу, уж дика бараш, малагӀаш ба уж? Бийса йоахаш бараш ба уж, мишта бийса йоахаш? Сужуде баха. Ура латташ Даьла хьоахавеш, бийша боацаш, дика бараш уж ба яхаш Дала Къуръан тӀа хьоахабу уж. يناجونه بكلامه, цу Даьлаца, يناجونه, цу Даьлаца къамаьл деш, بكلامه, шоай каламаца, Далла хоастам беш болаш, цу Дала деш ниӀмата, Далла хам беш болаш, Дала шоашта деш дика. Везан Даьла, хоастам бу хьона. Дукха адам Ӏаьса долаш дижа ва, юкъе со гӀоттаваьча, со маьждиге воалаваьча, со Даьла хьоахавеш мажлисе воалаваьча, е сагӀа дала аьттув баьннаб яхаш, Дала шийна деча дикан хам беш болаш. ويسألونه, цу Даьлагара деха-дехаш, دوام جوده وإكرامه, Везан Даьла, Ӏайха яь кхоачашду. Ӏайха тхоца баь болаш бола лерхӀам даиман дӀахьулахь, Везан Даьла. Тхо дӀа ма хоадабелахь, Везан Даьла. Укх дика лерхӀам чу тхо дӀа ма дахалахь, Везан Даьла, яхаш, иштта Даьлага хоасташ болаш. يدعون للوطن, шийна дуӀа деш волаш, ший чувахача мехка дуӀа деш волаш, ший цӀен наха дуӀа деш волаш, وللناس جميعا بكل خير, дика мел долаш дола хӀама наха дехаш волаш. ТӀаккха иштта долаш дола цар ламаз, فتكون صلاتهم رحمة لهم, иштта цар Даьлага кхайка-кхайкаш, иштта шоай нияташ доадаь, цар деш дола ламаз, из ламаз Дала царех беш бола Даьла къахетам ба из. Иштта вай уйла тоаяь, вай хьадеш дола хӀама Дала вайна беш бола къахетам ба из. وأخلاقا, иштта вай уйла нигат хиларо вайгахьа хоза гӀулакхаш, في المجتمع, тоабан юкъе, наха юкъе, иштта хиларо хоза дола гӀулакхаш хьадергдолаш, хьасовдоахаш дола хӀамаш да уж. فالدعاء, дуӀа, أقرب للاستجابة في صلاة الليل. Дала жоп даларгахьа дуӀа гаргагӀа да шоана, бийсан деш дола ламаза тӀехьа деш дола дуӀа Дала жоп далар гаргагӀа. ХӀана? لأنها, бийсан деш дола ламаз, أعظم الصلاة بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола ламаз да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أعظم الصلاة بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа долаш дола ламаз, صلاة الليل, бийсан деш дола ламаз да. وهي, из, من أحب الأعمال إلى الله تعالى, Далла дукха езаш йолча Ӏамалех Ӏамал я из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أحب الصلاة إلى الله, Далла дукха дезаш дола ламаз малагӀа да? صلاة داود عليه السلام, Дауд пайхамаро деш хинна дола ламаз да шоана. МалагӀа да из? كان ينام نصف الليل, ах бийса наб юар цо, ويقوم ثلثه, кхоалагӀа дола дакъа бийсан наб ца еш, ламаза тӀа латтар цо. Ӏибадат. فمن قام من الليل مصليا, бийсан ламаз деш ура этта саг, أصبح مطمئن القلب, дего тем беш, Ӏуйрийна кӀоаргва хьона из. Цхьа хьайре вола саг, цхьа сагот деш вола саг, хьийкъи ламаз деш вола саг дега чу тем бусалба саг. ДегӀа са, са лоӀаш хургда цун. Иштта волаш вола саг, юхь лир доагаш хургва из, Ӏуйкъе гӀетташ вола саг юхь тӀа лир долаш хургва из. سئل الحسن البصري, цунга хаьттад, воккха овлияш саг ва-кх ер, رحمه الله, Дала къахетам болба цох. لما كان المتهجدون أحسن الناس وجوها؟ Ӏуйкъе ламаза гӀетташ бола нах, цар юхьанашкахь хоза хиннаб уж, хаьттар цунга. قال, цо аьлар: لأنهم, уж боландаь, خلوا بالرحمن, Даьлаца цхьаь бусаш. Ӏуйкъе ламаза гӀетташ, Даьлаца цхьаь бусаш. فألبسهم نورا من نوره, Дала ший лирах лир тӀадувх царна. Дала ший лирах лир лу царна. Иштта Дала даькъала бийсанна ура отташ вола саг, من يقوم من الليل, бийсанна ура латташ вола саг, бийсанна ламаза латташ вола саг, Даьла хьоахавеш вола саг. Далла везар лу цо, Дала шийна везар лу цу сага. ومحبة خلقه, Даьла халкъа везар лу цо. Ал бийсанна гӀетташ вола саг, бийсанна Даьла хьоахавеш вола саг. Тхьовра дӀабаха бола вай боккхий нах, са халлас Даьла хьоахавеш, зикара долаш Даьла хьоахавеш бар, уж нах тахан а тӀехьа наьха дега чу дукха везар да, Далла везар лу бийсанна Ӏибадата латташ вола саг. Наха везар лу цо. Иштта цун лелгахь, цун юхьагахь Дала из мел везаш вола сага леле волаш, дика волаш, наха сий деш волаш, иштта из дакъа лу цунна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: عليكم بقيام الليل. Шуга васкет ду аз, йоах пайхамаро, бийсанна ламаза гӀетташ, Ӏибадата гӀетташ. فإنه, из бийсанна гӀоттар, دأب الصالحين قبلكم, шул хьалха дӀабаха болаш бола солихьиний гӀулакх да шоана из. وإن قيام الليل, бийсанна ура оттар, قربة إلى الله, Далла дӀагаргдоахар да шоана, ومنهاة عن الإثم, къинах шо юхадувхаш дола хӀама да шоана из, وتكفير للسيئات, шун во хӀамаш тӀера Ӏодоахаш каффарат да шоана из. Дала мархий бетта чухьа, мархий бутт Ӏобаьлча, кхыча хана чухьа бийсанна деш долча Ӏибадата марзо лойла вайна. Вай тарахь, вай марха, вай сагӀаш Дала къоабал долда. Мискача наьха, таро йоацача наьха моттиг хьажа, тергбале, сагӀа дала Дала иман, товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешам ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешам ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم زوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. ГӀажарча Чанин Муса ва, ЦӀоргӀодар Барала Зина я, Аскемар Аушева ПаьтӀмат я, Аскемар Сыгова Люба я, Ясмира Аушева ПаьтӀмат я, Ясмира Исмурзиева Лида я, Яндарера Гелпой Ӏусман ва, Эшажуртара Алиев Хьажбикар ва, ЦӀой-Юртара Олигов Салман ва, СоагӀапчара Бокъо ПаьтӀмат я, СырсоагӀалтара Балаев Ӏумар ва, Инаркъера Зангиева Малет я, СырсоагӀалтара Мартриев Ӏийса ва, ЦӀой-Юртара Мережкова Рахьмат я, Зулх-Юртара Шибилов Ӏийса ва, Аьлк-Юртара Тачиева Зарема я, Йоккхачилкхера Кузикова Лейла я, Карсара Эсмурзиев Сайф ва. Дала гешт долда царна, Дала къахетам болба. Царна тӀехьа де хьакъ болчарна тӀехьа, парз дакъа ламазашта тӀехьа вай. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. فاتحة. الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. صدق الله العظيم. ويا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Пайхамара аьннад: العز везал في الطاعة Далла мутӀахьа хиларгахьа ийша. والذل ийша хилар, сий дайна хилар, таӀа хилар, في المعصية Ӏоасалгахьа ийша. والهيبة шишша في قيام الليل бийсан гӀерташ барам даргахьа да шоана. والحكمة зиркъал, Ӏилма, хьаькъал في البطن الخالي даьсса кийрагахьа да шоана. والغنى саг вӀаьхий хилар, саг таро хилар, في القناعة Дала деннача хӀаманга кхоачам даргахьа да шоана, аьннад Пайхамара. Дала Къуръан тӀа йоах: أستعيذ بالله. من عمل صالحا, цӀена Ӏамал яь саг, من ذكر маӀа саг вале, أو أنثى кхалсаг яле, وهو مؤمن иб дилла волаш, فلنحيينه, дунен чу воаккхаргва оаха, حياة طيبة, цӀена вахар лургда оаха цунна. Из цӀена вахар фуд аьлча, тафсир дехача Ӏаламнаха, из дунен чу дола хоза вахар, цӀена вахар, القناعة, Дала шийна деннача хӀаманца кхоачам бар да шоана. والقناعة, Дала денна хӀаманца кхоачам бар, موهبة من الله عز وجل, Дала денна совгӀат да шоана, аьннад. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьннад: القناعة, Дала деннача хӀаманца саго кхоачам бар, كنز لا يفنى, пана хинна дӀаергйоаца гаьна да шоана. من أراد صاحبا, новкъост шийна лаца воалла саг, فالله يكفيه, Дала кхоачам бергба хьона цунна, Даьла дикагӀа новкъост лоацаш вац саг, аьннад Пайхамара. ومن أراد مؤنسا, сапаргӀат доаллаш, дега лоӀам беш дола хӀама леладе, из лаца волаш вола саг, فالقرآن يكفيه, Къуръано кхоачам бергба цунна, Къуръана дикагӀа сапаргӀат доаллаш дац. ومن أراد كنزا, ганз лайна саг, ганз гулъе лайна саг, فالقناعة, Дала деннача хӀаманца кхоачам бар, تكفيه, цунна кхоачам бергба. КъанаӀато кхоачам бергба цунна. ومن أراد واعظا, хьехам ловра саг, فالموت يكفيه, валаро кхоачам бергба цунна, цул боккха хьехам бац. ومن لم يكفه هذه الأربع, укх диъ хӀамо шийна кхоачам баь воаца саг, فالنار تكفيه, жожагӀате кхоачам бергба цунна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамара аьннад, йоах Абу Хурайрата: كن ورعا, Даьлах кхераш хилалахь, تكن أعبد الناس, нахал тӀехьа Далла гӀулакх деш хургва хьо. وكن قنعا, Дала деннача хӀаманца кхоачам беш хилалахь, تكن أشكر الناس, нахал тӀехьа хам беш хургва хьо Далла. وأحب للناس, наха дезалахь, ما تحب لنفسك, хьай дегӀа дезаш дар, تكن مؤمنا, иман дилла хургва хьо. وأحسن مجاورة من جاورك, хьай лоалахочунца дика вахалахь, дика деш хилалахь, تكن مسلما, бусалба хургва хьо. وأقل من الضحك, велар кӀезига делахь, فإن كثرة الضحك, дукха веларо, تميت القلب, дог кхолларгда, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول الله تعالى, лакха волча Даьла дош кхийдаш хила деза вай. في التوراة, Дала Товрата чу йоах: قنع ابن آدم, Адама воӀо, саго, Дала шийна деннача хӀаманца кхоачам бар, فاستغنى, вӀаьхий хилар цо. اعتدل الناس, нахал хьакъаьстар из, فسلم, маьрша хилар из, فسلم. ترك الحسد, хьагӀ йитар цо, فظهرت مروءته, къонахчал гучадаьлар цун. ХьагӀ лелайой къонахчал дӀадаьлар цун. تعب قليلا, дунен чу волаш кӀезига гаьнавелар из, дунен чу йоккхача хана чу Ӏибадат деш. فاستراح طويلا, даим йолча ялсмале чу салоӀаш хургва. أجارني الله من عذاب أليم. غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من يشفع عنده إلا ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا عظيم سبحان الله. عما يصفون دائما شكره. الحمد لله. رب العالمين تعالى شأنه ولا إله غيره. الله أكبر. كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب